Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ кулун тутар 31 күнүгэр киэһэ чаастан Сааскы мичээри диэн сандал сааһыруйдуу көр-күлүү күнүн көрсө эҕэрдэ кэнсиэркэ ыҥырар. Кытталлар Саха Республикатын үтүөлээх артыыскалара Анна Флегонтова, Мария Данилова, Марина Корнилова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи дьээбэрэҥ көр-күлүү күрэһин хас даҕаны төгүллээх Гран-при хаһаайыттара Айтал көр-күлүү бөлөҕө. Дьээбэрэҥ 2022 Гран-при хаһаайыттара Сулусчааннар бөлөх Чаҕылхай сулуһа. Туой Хайа 2023 ырыа күрэһин оҕолорго Гран-при хаһаайына Иван Старостин. Дьээбэрэҥ Гран-при хаһаайына Бээди бэтиэхэлэрэ. Эстрада сулустара Лана Малагина Журавель, Дархан, Валерий Корякин, Олоҥхо студияттан Иванна Иванова, Любовь Каратаева, Сахая Нохсорова. Дьээ буо Кэскилээнэ фольклорнай бөлөхтөр. Кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ. Өксөкүлээх кассата 32 82 96. Киирии билиэт 5 мөһөөк солкуобай.